Je suis le fils unique de mon père. Il était plus beau que moi, mais je suis meilleur que lui, écrit Frédéric Roux à l'orée du beau et tendre roman qu'il publie chez Flammarion, Mal de père. Un sujet éternel, la mort du père, dont on ne guérit jamais, même si l'affrontement a constitué l'ordinaire de cette relation. Je n'ai jamais cru que mon père mourrait, poursuit Frédéric Roux. Il n'est pas le seul. Et pourtant, un jour ou l'autre, comme lui, tous nous nous sommes dit, pendant 20 ans, ce type m'a fait chier. Il faut reconnaître que le paternel à la Frédéric Roux a de quoi exaspérer. Pendant les vacances, il met son fils en pension payante chez la grand-mère. Il a un penchant certain pour les chiens à grande gueule, genre Doberman ou Pitbull, et un talent incontestable pour enlaidir l'environnement, semant clapiers, barbecue et autres poulaillers sur le modeste domaine familial où il imagine loger femme et enfants dans un ancien wagon de la SNCF. Quant à Bordeaux, vue par Roux, elle n'a pas grand-chose à voir avec sa légende. Les quais étaient déserts, rappelle-t-il. Pour raison de sécurité, on y avait démonté les grues qui rouillaient et les hangars de marchandises servaient à des manifestations culturelles où des écrivains attendaient le chaland. Si elles avaient pu, les autorités locales auraient démonté le fleuve. Inutile désormais.